Dobra. My mamy razem zielone bluzki. Twoja ma z tobą. Nikodem, cicho, posłuchamy jej. Chodź. Different either with a friend and they are wrong, are wrong, are wrong. They are Robin, her funny, her funny, her funny, and they hum, her funny, but unhappy, her funny, but so unhappy, very. A ten po polsku. A teraz ja. Czekaj, teraz jeszcze ona, jeszcze po polsku raz. No. Nie daj się, ludzie, z tym snem nie daj się, diabłem do piekła nie daj się, diabłem do piekła słowom. Dobra, teraz Nikodem, chodź tu kajaką, nie? Teraz Nikodem. Ale ja nie chcę A ty śpiewaj krowa. Dobra, a masz krowę? To Paula to jest krowa. Na Maksia odjazdowa. Paula, to jest krowa na Maksia odjazdowa? Nie, ty śpiewaj, ja cię tak nagrywam, chodź tu. Dobra, włącz. No leci. Paula, to jest krowa, ja sama śpiewam, ale ja tylko... Kajka, chodź tu. Paula, to jest krowa na Maksia odjazdowa. To jest pełen ład, a pyszny się niezły dziad. Wanilia, wanilia, czekolada, czekolada. Co? Jeszcze raz, tu z bliska, no. Wanilia to jest krowa na Maksia odjazdowa. Tu jest krowa na Maksia odjazdowa. To jest pełen ład, a pyszny się niezły dziad. Wanilia, wanilia, czekolada, czekolada. Ta krowa? Nie, to było tylko później. Bo to Paula. Ale ja... Kaja.